بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تنال الكرامات والدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وحده لا شريك له في ربوبية والإلهية والأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Лераме бусалба нах. Цул тӀаьхьа ас тешалла доккху, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, ша санна кхин ван а воцуш, дерриг а паччахьалла шена долуш АллахӀ хиларца ас тешалла до, юха а ас тешалла до Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, АллахӀ Дала ваийтина бакъонан элча и хиларца адамашка а, жинашка а ислам дин дӀакхайкхош, цунна муьтӀахь хилла тӀаьхьаваьзнарг даим хир йолу ялсамане хиларца Дала ваӀда еш, цунна Ӏеса хиллачунна, цунна некъан тӀаьхьа ца баьзначарна АллахӀ Дала даим хир йолу жоьжахати, аль-Ӏиязу биллахӀ, цуьнца ваӀда дина хиларца. Лераме бусалба нах, оцу элчан тӀаьхьавазарехь, Дала вай декъал деш, цуьнан суннат вай Ӏаддитарехь, уммат декъаза долуш, сийсаза хуьлуш. АллахӀ Дала аьлла аль-Къудси цхьана хьадисехь ма-хиллара: «Я Мухьаммад, и дерриге умматаш, адамаш шена некъа тӀе дахка, шен дикане, шен меле са а тесна, некъаш чу уьш боьлча, я Мухьаммад, хьуна тӀаьхьа а хӀиттина уьш бахккалц цаьргара цхьаьнгара къобалдийр ма дац». Яъни, оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чохь цо ма-баххара, цо ма-яра Ӏамал чу уьш ца багӀахь, цаьргара къобалдийр долуш ма вац аьлла. АллахӀ Дала хьаьлла, сахьихь долуш хьадисехь. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, хӀара мархий бутт чекхбала герга хилира-кх, денош дагарделла, денош бай ца дисира-кх вай. ХӀара мархий бутт дӀаболуш бу-кх. ХӀара мархий бутт дӀабала герга ду-кх. Аша терго яйша, лераме бусалба нах, ма чехка дӀабели хӀара мархий бутт. Кхуьнан денош ма сиха дӀадевли. Селхана бохуш, селхана, кхана, кхана бохуш, вай хьадаьхкина кханенаш шайга селхана дӀадаха, дӀаяха бохуш, чекхдевли-кх вай. ХӀара мархий бутт тӀебогӀу бохуш, хӀинца дара вай дӀадуьйлалуш, хӀара мархий бутт чекхболу бохуш, хӀинца ду-кх вай и дуьйцуш. Оцу кеппара вай дахар денош дагарделла ду-кх. Ма кӀеззиг ю-кх вай хан. Даим бохуш йолчу хенан хьалха ма кӀеззиг ю-кх вай хан. ХӀара хан дӀаяла, чекхъяла тевжи-кх. ХӀара мархий бутт дӀаболабелира. Юьхьанца АллахӀан Ӏибадат дан нах чу а болуш, нах шайн маьждигаш хьаладузуш, нах Ӏибадаташна чу болуш, нах Къуръанаш деша чу болуш, Дела цхьаъ варна чу болуш, кхунна чеккхенгахь гӀелбелла дукхахберш дӀасабевлира. ГӀелбелла Делан некъехь цхьа кӀеззиг йолу хало, оцу Ӏибадатан мукъане, оцу ламазехь мукъане, оцу цхьа кӀеззиг дуй хьуна, оцу фарзаш тӀехдаьккхина долу ша лелош долу суннаташ дазделла, уьш Ӏаддитар чу а боьлла цхьаболу нах. Амма делахь, хӀокху мархий бутт чохь Ӏамал еш, Ӏибадат деш чекхбевлларш бохург мархий бутт чекхбала герга хили, вай кхуьнан Ӏодика еш, тӀаьххьара денош дисна вайн. ХӀокху тӀаьххьара денош чохь, лераме бусалба нах, декъала хилла-кх кхаба ма-безза хӀара мархий бутт кхаьбнарш, бахьа ма-беззара хӀара мархий бутт дӀабаьхьнарш. Иштта цхьана асарехь ма-хиллара, элчанах, Ӏалайхиссалам, дийцина, хӀокху мархий бутт чохь гӀоттуш, Ӏибадат деш, хӀокху мархий бутт чохь Ӏамал еш Дела цхьаъ варца, Далла хастам беш, оцу Далла Ӏибадат деш, шен бӀаьрге, шен матте, шен лергаш, шен дегӀе марха кхобуьйтуш, яъни шен бӀаьрг хьажо ца безаш ца хьажош, шен лерг хаза ца дезарг ца хазуьйтуш, шен дог лардеш, шен мотт ларбеш, нахана гӀийбат дарх мотт беттарх. Эцу нахана хӀора де чекх мос долу марха чекх мос делла АллахӀ Дала 100 хьурул Ӏийн кхуллу аьлла. Хьовсийша, лераме бусалба нах. ДӀабели-кх хӀара мархи бутт, чекхбели-кх хӀара, герга бу-кх хӀара. Денош бай ца диси-кх вайна. Вайна ца хаьа, кхай лераме бусулба нах, юха тӀебогӀуш мархи баттахь вай цхьаьна кхетар ду дац. Вай цхьаьна хир ду дац. Вайх цхьаъ муьлхарг хир ву юха мархи баттахь, вайна ца хаьа-кх иза. Вайна ца хаьа-кх юха богӀучу мархи баттахь вай и кхаба аьтту хир бу бац. Кху мархи бутт чохь ледарло йина, и марханаш ца кхаьбнехь, дӀабаьлла хьуна хӀара бутт. Цхьаволу стаг хӀокху мархи бутт чохь ша набахти чу воьлча санна хеташ, дӀабаьлла бала хьарар бохуш, кхуьнан чохь Ӏибадат хала деш, ламазе дӀахӀуьттучу хенахь, оцу ламазе уьш дӀа ца хӀуьттуш, дегӀ даздина бай, мунафикъ сифаташка тарбелла. Ма йоккха дакъазалла ю-кх оцу кепара хӀара мархи бутт дӀабаьхьнача. ХӀара мархи бутт дӀабаларца ша набахти чуьра араволуш санна самукъадолий, шен дахарна юханехьа чувулий, маларш муьйлуш, зинаш лелош, мотт эладита дуьйцуш, дӀабахара мархи бутт бо, хӀара мархи бутт чу беана ша хӀара чу воьлла кхуьнан Ӏадикера берта тӀехьа, хӀокху мархи батте тӀаьххьара куьг ластадой, бити ас хьо кхуза цӀе а тесна аьлла. Ӏад буьттуш санна, кхин цкъа а юха а ца ваьлла, эхь дӀатоттуш санна, и мархи бутт дӀа а тоттий, юханехьа шен Ӏасаллинаш чу боча, ма йоккха дакъазалла ю-кх. Лераме бусулба нах, нагахь санна хьо хиллехь хӀокху мархи батт чохь Далла Ӏибадат дарехь, деношкахь марха кхобуш, Къуръан доьшуш, зикр деш, Дела хьахорца, Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллама цуьнан суннат лардеш хӀокху мархи бутт чохь хьо леллехь, хьо лелахь, хьай лераме бусулба стаг, хьай бусулба зуда. Шу лелийша, хьай лераме бусулба нах, вай даха деза кхара мархи бутт дӀабаьлчи оцу некъа тӀехь. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏибадатан, цхьана Ӏибадатан мархи бутт бай ца бахийтина Ӏийна ма вац. АллахӀ Дала вай дерриг кхоьллина ду вай дахар чохь шена Ӏибадат дан, шена лолла дан, шен лайш хила. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, жин ша кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтарний бай, АллахӀ бохуш волчу. АллахӀна Ӏибадат дартарний бай Дала вай кхоьллина ца хилчахь, цхьана мархи батт чохь дина Ӏибадат тоьуш ду вай, кхачаме ду вай? Дац, валлахӀи. Хьай лераме бусулба нах, хӀокху тӀаьххьара деношкахь нагахь хьо хиллехь, дика балхана чу воьлла, и кхочушде ахь, нагахь хӀокху батт чохь хьо вон хиллехь, АллахӀ тоба деш, тӀевирзинчунна гечдеш тӀевоьрзуш ву шуна. Тоба къобалдеш ву шуна АллахӀ. Шен бутт цо кхочуш бойла тоба дарца. Баккъалла а чеккхенца Дала зуьйш ма ду вай. ХӀокху чеккхенгахь мукъане тоба дарца, тӀеверзарца. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалам, кхуьнан чеккхе «عتق من النار», жоьжахатех хьалхаваккхар ду аьлла. Яъни даккхий къинош долу стаг, хӀара мархи бутт чекхболчу хенахь, тоба дина тӀевирзина, хӀара мархи бутт кхаьбна, хӀара бутт чекхболчу хенахь даккхий къинош дина хилла болу нах Дала и къинош дан а ца дича санна церан тоба бахьана долуш, жоьжахатех хьалхабаьхна ялсамани бохуьйтуш бу. Хьуна там болуш дуй, хьай лераме бусулба стаг, Дала хьайх къинхетам бина, хьо ялсамани чу вахийта кечвича, юхане хьайн Ӏасаллаш чу а вахана, жоьжахате ваха новкъа вала там болуш буй хьуна? Оццул Дала хьайх къинхетам беш хьайна и дуьхьал веачи, ахь дийриг муха нисло тӀаккха цуьнца? Лераме бусулба нах, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана санна болчу мархий баттахь, берриге асхьабаш, Дела реза хила царна, уьш чохь болчу маьждиг чохь, шен минбар тӀе, кхо дарж йолуш хиллера Элчан, Ӏалайхиссалам, минбар. Оцу хьалхара даржа тӀе, шен аьтту беркате ког хьала а баьккхина, элира цо: «Амин!» ШозлагӀа даржа тӀе хьалавелира иза. Юха элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Амин!» КхозлагӀа даржа тӀе хьалавелира сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: «Амин!» Цул тӀаьхьа нахана хьехам бира цо рузбанахь. Хутба дийшира цо. Ӏо оьссира цу тӀера. Хутба дӀа а дешна, рузба чекхдаьлча, асхьабаш хаттаршка бевлира. Уьш ца кхеттера Элчано, Ӏалайхиссалам, динчух. Иза хьалаволчу хенахь хьалхара даржа тӀе «Амин», шозлагӀа даржа тӀе хьалаволуш «Амин», кхозлагӀа даржа тӀе хьалаволуш «Амин». И цо хӀунда аьлла? Ца хууш, асхьабаш хаьттира цуьнга: «Я Мухьаммад, я Расулаллах, Ӏалайхиссалату вассалам, я Расулаллах, и хӀун дара ахь динарг? Тхо ма ца кхийтира. Хьо хьалхара даржа тӀе хьала ма велира, ахь элира: „Амин“. Хьо шозлагӀа даржа тӀе хьалавелира, ахь элира: „Амин“. хьо кхозлагӀа даржа тӀе хьалайолуш ахь элира-кх: «Амин». И хӀун дара, я Мухьаммад? Цо элира-кх: «Шена гуш дара шуна ца гуш дерг». Ша оцу минбар тӀе а воьдучу хенахь АллахӀ Дала шегара вахьюнца Жибрил даийтира шега, Жабраил малик. Оцу Жабраил малик шен минбар хьа а лаьцна, ша хьалхарчу оцу даржа тӀе ког буьллучу хенахь элира-кх: «Я Мухьаммад», – аьлла. ХӀара мархий бутт тӀе а беана, хӀара мархий бутт шен дахарехь дӀа а бахийтина, кху чохь марханаш а ца кхобуш, я цу чохь декъаза Ӏамалш йина, хӀара мархий бутт тӀе а кхаьчна, кху мархий бутт чохь декъала ца хиллачун ма йоккха дакъазалла ю, ма дакъазалла ю цуьнан, я Мухьаммад, ахь алахь амин. Ша тӀаккха элира: «Амин». Мархий бутт тӀе а беана, кху бутт чохь Ӏибадат а ца дина, кху бутт чохь тоба а ца дина, кху бутт чохь Далла тӀе а ца вирзина, леллачун ма йоккха дакъазалла ю, Делан къинхетамах дӀахеди иза. И дӀахадийла аьлча Жибрило, олуш верг мила ву? Ваийтинарг, дерриг а хӀума шен карахь долу АллахӀ, деанарг Жибрил, Ӏалайхиссалам. Амин бохуш верг мила ву? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ма йоккха дакъазалла ю-кх. ХӀокху мархий бутт шена тӀе а беана, кху мархий бутт шех дӀабахийтинарг, кху бутт чохь Ӏибадат ца деш. АллахӀ Дала даийтина долу Жабраил малик и дакъазаллин тӀе а хьехча, яъни и дакъаза ваьлла аьлла хьан гучу а даьккхича, и мархий бутт шена тӀе а кхаьчча, цу чохь Ӏибадат ца динарг, ма йоккха дакъазалла ю цунна, жоьжахате ваха хьакъ ву иза. Дала шен къинхетамах дӀаваккхийла иза Жабраил аьлча, Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, амин аьлча, ма йоккха дакъазалла ю цунна. Къематде даллалц хьан аьлла ма ду иза. Шена хӀара мархий бутт тӀе а кхаьчча, кху бутт чохь шех къинхетам ца бинчо. Амин. Амин. ШозлагӀа даржа тӀе хьалавелира ша. ШозлагӀчу даржехь юха а элира шега Жабраил малик: «Иштта ма йоккха дакъазалла жоьжахати хилла-кх, шен да-нана, я шен да, я нана, цу шиннах цхьаъ къаналле а кхаьчча, шен гергахь лела ца лучу хенахь, и шиъ бахьана долуш Дала ша ялсамане ца вахийтинчунна, я Мухьаммад, ахь ала амин», элира элчано, Ӏалайхиссалам, амин. Делан къинхетамах дӀахаьдира-кх. Делан къинхетамах дӀахаьдна-кх, ялсамане хьарам хилира-кх цунна, жоьжахате ваха хьанал хилира-кх иза. Шен да-нана, я цу шиннах цхьаъ доккхалле а кхаьчча шен гергахь, и шиъ бахьана долуш Дала ялсамане ца вахийтинехь. Амин. Яъни, цу шинца дика а хилла, ялсамане ваха ца гӀертинехь. Вайн дуккха а билгал ма дина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ялсамане, хьан жоьжахати хьан ден-ненан когаш кӀелахь ю аьлла. Цхьана меттехь элчано, Ӏалайхиссалам, ялсамане хьан ненан когаш кӀелахь ю аьлла. Яъни, оцу да, нана, цаьршиннан когаш кӀелахь ю хьан ялсамане, хьан жоьжахати. Хьо дика хиллехь цаьрца ялсамане, хьо вон хиллехь цаьрца, аль-Ӏиязу биллахӀ, жоьжахати. Лераме бусулба стаг, тахана хаттахь ахь. Маса стаг вайна хьуна, ша бусулба ву бохуш, дов деш, хӀокху мархий батта чохь марханаш ца кхаьбнарш? Кхо марха кхобуш. Кхо марха кхобий, цу тӀехьа ноль юьллу ша, уьш тӀаккха 30 дузу шен бохуш, шегара хьесапаш деш. Кхо марха. Иза мичара даьлла ду те? Иза хьан хьахийна ду те? Мичахь меттахь деана те иза? ХӀара мархий бутт шена тӀе а беана, кху батта чохь шех къинхетам ца бинчун жоьжахатица ваӀда йича, цуьнан дакъаза валарца Делан къинхетамах и дӀахаьдда хилча, Жабраил малик и бохуш хилча, Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амин бохуш хилча, масане стаг вайна шуна, хьай лераме бусулба нах, кху батта чохь дӀахьаьвзинчарах. Кху батта чохь дӀахьаьвзинчарах, яъни марха ца кхобуш я Ӏибадат ца деш. Я цхьа Ӏоза зикр а ца деш, Дела а ца хьахош. Я цхьа Ӏоза ла илаха иллаллаху Мухьаммадур Расулуллах даг чуьра дуьйна и ца олуш, ши кхоччуш ламазаш ца деш. соввалар-м дуьйцур дац шен фарз дерг ца деш, кху мархий батта чохь леллачарна. Ма йоккха дакъазалла ю-кх царна. Ма йоккха дакъазалла ю-кх иштта леллачарна. Лераме бусулба нах, хӀара бутт новкъа бели чекхбала. ХӀара бутт бу вайга Ӏодика еш. ХӀара хьаша вара вайга цкъа а веана а воцуш веана. ХӀара хьаша лераме винчун, хӀокху хьеша лерам бинчун, хьеша хьакъ хӀун ду? Лерам бар ду. ХӀокху хьеша лерам ца беш хӀара дӀавахийтинчун ма йоккха дакъазалла хили-кх кху дуьненахь а, эхартахь а. ХӀара бутт дӀабоьдуш бу-кх, я вайна тӀехӀоьттина болуш, я вайна дуьхьал хӀоьттина болуш къематдийнахь. Вайна тӀехӀоьттина хӀара хир бу, вай хӀокху чохь Ӏибадат динехь, тоба динехь, дохко а девллехь, вай Далла тӀе а дирзинехь, вайн ницкъ ца кхаьчна долу хӀума Дала вайна тӀе а ца диллинера. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Дала цхьанне дегӀана тӀедиллина дацара, цу ницкъ кхочуш долчул дехьа совнах хӀума. Вай ницкъ кхочург вай Дала тӀе а ца диллинера. Вай ницкъ кхочу кепара вай хӀокху батта чохь Ӏибадат динехь, вай оцу Далла тӀедирзина хиллехь, вайгара йиллинчу ледарлонаш гечдар вай дехнехь, кху баттахь, хӀара бутт боцчохь, оцу хьолехь АллахӀ Дала вайна гечдер ду, къинхетам бер бу, къематдийнахь хӀара Рамадан мархий бутт богӀур бу-кх вайна ӀиндагӀ хилла тӀехула гӀоьтта. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Оцу дийнахь стаг шен дех-ненах, вешех, хӀусамненах доьзал дӀауьгучу хенахь массарах кхажаме волчу, цхьаьнгара хӀума а ца оьшуш, цаьргара эшча я пайда а боцуш, адам хьере хилча дийнахь хӀара мархий бутт шафаӀат деш богӀур бу, цхьа гӀе хиллал малх герга балийна адам хьоьжуш кхехкочу хенахь, хьуна тӀехула ӀиндагӀ хӀотта богӀур бу-кх хӀара мархий бутт, хӀара хьан хьаша вогӀур ву-кх цу дийнахь, ахь бина болуш болу шен лерам далхьархьама хьуна шафаӀат деш. Хьо кӀелхьарваккха. АллахӀе, я Рабб, ша лелира-кх кхо. Ша хьаша веанера кхуьнга иштта, иштта оцу шар чохь, кхуьнан дахар оцу, оцу, оцу хан чохь. Ша веанера хьаша и волчу шега бан ма-беза лерам бира хьуна, я АллахӀ, шега кху дийнахь кхунна шафаӀат дайта. Дала цунна пурба лур ду-кх. Цунна тӀехула дӀахӀуттур бу-кх иза. Кху мархий батта чохь хьо хьагвелларг, хьан мацвелларг, ахь ларбина бӀаьрг, лардина лерг, дог, ойла, мотт. Цара хьуна тешалла дийр ду-кх, я Рабб, шен дегӀ лардира-кх хӀокху хьенех. Матто эр ду-кх, ша лардира-кх кхо, я АллахӀ. Куьйго эр ду-кх, ша лардира-кх кхо, я АллахӀ. Лерго эр ду-кх, бӀаьрсано, хазаро, даго эр ду-кх, я АллахӀ. Хьан некъехь, кху Рамадан хьурматана и хьаша шайга веачи, оцу хьеша лерам бира кхо. ТӀаккха ма йоккха сийлалла ю оцу дийнахь. И мархий бутт вайца хилча, ма йоккха дакъазалла ю и мархий бутт шайна тӀехӀоьттина дуьхьал баьлча. Цу дийнахь, я АллахӀ, ша беара-кх, ша хьаша хилла бахара-кх цуьнан неӀаре, ша йиттира-кх цуьнан неӀ, шена неӀ ца йиллира. Шена цара кхача ца белира, шен цара лерам ца бира, я АллахӀ. Ша баханера и хьенех волчу эцу шарахь, эцу шарахь, эцу шарахь. ХӀокху шен беанчу хьеша лерам ца бира цара, я Рабб. Шайга веанчу хьаша къахкийра цара. Цара ца кхебира-кх марханаш шен батта чохь. Цара ца дира-кх Ӏибадат, уьш дӀахьевзира-кх шех. ولوا مدبرين, баккъаш тоьхна бевдира уьш шех. Кху батта чохь шайна хьехам хезча, лерг пӀелгаш дохкура цара, ца хазийта. Стигалара тух ткъе санна шех кхоьрура уьш. Шаьш хьа а лаьцна чу бухкуш санна, хӀокху батта чохь чу боьхкина нах санна хеташ бара уьш, аьлла, цу дийнахь и тешаллин тӀе а хӀуьттуш, вахийтахьа хӀара, я Рабб, жоьжахате олучу хенахь. Ма йоккха дакъазалла ю-кх и, аьлла вайна тӀехӀоттахь. العياذ بالله. Дала вай лардойла волчу хӀуманах. Тоба дар кху мархий батта чохь ма деза ду-кх. عتق من النار, элчано, Ӏалайхиссалам, бохуш хилча, жоьжахатех хьалхаваккхар ду хӀокху мархий батта чохь хьан тоба дар, хӀокху мархий батта чаккхенгахь тӀеверзар, хӀара ю-кх хӀара чаккхе. ХӀара ю-кх хӀара уггаре чаккхе. Вайна тӀекхочуш йолу финал хӀара ю-кх. Кхуьнгахь вай йина Ӏамал, и ю-кх вайга лоруш. ХӀара мархий бутт дӀабаларх ма Ӏибадат чекхдолуш дац шуна, лераме бусулба нах. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Суратул Хьашр чохь АллахӀ Дала ма аьлла: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Яъни, «واعبد ربك», хьайн АллахӀан Ӏибадат де ахь, цуьнан лай хила хьо, цуьнан муьтӀахь хила хьо, цуьнга тоба деш верза хьо, «حتى يأتيك اليقين», хьайга билггал дерг даллалц. ХӀун ду и билггал дерг? Валар ду-кх. Хьайга валар даллалц, хьо валлалц, хьайна чуьра са хьалдаллалц. «واعبد ربك». Де хьайн Далла Ӏибадат. Хьо хила хьуна лаахь декъала хиллачарах. Де оцу АллахӀан Ӏибадат. Хила хьо оцу АллахӀан лай. АллахӀ вайгара дезаш вац вай сийсаз хилар цхьанне а ша воцчунна. АллахӀ воцчунна хьастадалар. Цхьана стаг сий дара аьлла, цхьана стаг таро яра аьлла, аьтто бара, ницкъ бара, эскар дара, хьал дара, паччахьалла дара аьлла, оцу стагана хьо хьасталахь, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ийманах кхо дакъа дича ши дакъа дӀаделира хьуна. Хьан дерриге ийман, хьан долуш долу ийман, ийман хьала а долуш ду, Ӏибадат дукха дарца хьала а долуш, Ӏибадатан мала варца охьа а долуш долу ийман, хьан долуш долу, хьан хьесапехь долу ийман дерриге хьалаьцча, цуьнах кхо дакъа дича, хьо цхьанна цхьа Ӏоза хьаставелча, АллахӀ Дала оцу хьан кхаа декъах ши дакъа дӀадахийтина. Шозза хьаставелча, хьуна шозлагӀчун хьал дуза хӀума а ца юьсу тӀаккха буха. ХӀунда аьлча диъ декъе декъча бен ма хир дацара и шозза хьаставаллал бахьана. Цхьа Ӏоза хьаставелча кхо дакъах ши дакъа дӀаделли, и буха йисина йолу кусок хьо хьаставала дага ма деа, дӀаяха а герга ду тӀаккха. АллахӀа шена Ӏибадат дар тӀедиллина вайна. Кхин цхьанне лайш ца хила вай. АллахӀа лайш вай хилархьама. ХӀокху мархий бутт чохь уьйкъана гӀуьттуш вара хьо? ХӀара мархий бутт дӀабаьлча, дитий ахь иза? СаӀд бин Аби Ваккъас, Дела реза хила цунна, Къадис олуш, Къадисия олуш долчу оцу дийнахьа, и эскарш гӀийла долуш, тӀом луьра болуш, чехка болуш шайн хьаьвзича, цунна байнера цхьана четар чохь уьйкъина гӀиттина Ӏибадат деш цхьа бусулба нах. Цо элира-кх: «ВаллахӀи, хӀара бусулба нах, хӀара бусулба нах бахьана долуш толам хила герга ду-кх вайна. Герга ду-кх вайна, хӀара бусулба нах долуш, хӀара бусулба нах бахьана долуш толам хила». Иштта, хьай лераме бусулба нах, вайна хӀокху бутт чохь хӀара бутт чекхбаларца, АллахӀ Дала шен къинхетамашкахь, ша беш болу къинхетам Дала сацош бац вай хӀара бутт дӀабаларца. ХӀара бутт Дала вайна бина шегара къинхетам беш. Оцу СаӀд бин Аби Ваккъас, Дела реза хила цунна, оцу Къадисияхь толам баьккхира цара. Оцу толамехь царна, оцу бусулбачу нахана, шаьш гӀийла ницкъ, шайн кӀезгалла кхин а чот еш бацара уьш. СаӀд бин Аби Ваккъас Ӏуьйкъина гӀаьттина ша волавелча, цунна цхьана четар чохь Далла Ӏибадат деш бусулба нах байра. Оцу меттехь элира-кх СаӀд бин Аби Ваккъас: «ВаллахӀи, кхара деш долу Ӏуьйкъина гӀевттина долуш долу Ӏибадат, тховсалера Ӏибадат тоьар дара-кх вайна кхана Ӏуьйранна толам баккха Делан некъахь». Лераме бусулба нах, хӀара мархий бутт дӀа ма баьллинехь, дӀадели вай мел динарг. Вай Ӏуьйкъина гӀиттарш Ӏаддити вай. Вайша Къуръан дешар. Къуръан дешар къематчу дийнахь: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, вайга бохуш хилча, Къуръан деша аша, и догӀур ду шуна къематчу дийнахь ша дешчунна шафаӀат деш. Бакъарат сурат, Ал Ӏимран хьалха а даьлла, цхьа мархаш санна, цхьа стигалхула хьалдолу дуккха а чучдахана олхазарш санна, и цхьаьнгге хиллал малх герга балийначу хенахь хьуна тӀехула дӀахӀуттур ду хьуна. Суратул-Бакъара, Ал Ӏимран, и ши сурат хьалха а даьлла, Къуръан догӀур ду хьуна къематчу дийнахь шафаӀат деш. Лераме бусулба нах. «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Хьайн АллахӀан Ӏибадат де хьо валлалц. Ӏибадат хан чекхйолуш яц мархий бутт дӀабаларца. Мархий бутт дӀаболу, хьан дахарх хӀора дийнахь цхьацца денош ду хьуна дӀадовлуш, тӀекхеташ дац хьуна. Хьо дуьнен чу а валале хьалха, хьан ненан кийрахь хьо волчу хенахь дуьйна, АллахӀ Дала дӀа ма язъяйтинера хьан хан, хьо мел вехар ву, ахь дийр дерг хӀун ду, хьан хан мел хир ю, ахь хьуна Дала тоьхна йолу хенал хьан тӀаьхьа а хьалха, цхьа минот хьалха дӀа а дер дац хьан са, я цхьа минот тӀе а тухур яц хьуна. Охьадаьхьна са хьала а доуьйтур дац хьан зама хьуна тӀекхаьчча. Вай зама ягаръелла ю шуна. Вай зама чекхйолуш ю шуна. Вайна ца хаьа шуна, вай юха мархий батте кхочур ду дац. Лераме бусулба нах. ХӀокху мархий бутт чекхбаларца уггар хьалха оцу Деле гечдар лаха деза вай. Оцу Деле гечдар дукха деха деза вай, хӀокху тӀаьхьара деношкахь къаьсттина. Оцу Деле гечдар дукха лаха деза вай. Оцу Деле гечдар лахаро АллахӀа вайна гечдаре тӀехь юха. Дала вайна гечдо, Дела вайх къинхетам беш ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь аль-Бухари, Муслим чу деана ма-хиллара, ша АллахӀ Деле тоба а деш, цуьнга гечдар доьхуш ву ша цхьана дийнахь 100-зза сов, аьлла Элчано. Ал-маъсум. Дала ша ларвина волу Мухьаммад, хьалха а, тӀаьхьа а хилла а хир долу къинош гечдина волу Мухьаммад, иза 100 дийнахь АллахӀе гечдар доьхуш, тоба деш хилчи, вайна эзарза дичи кӀезиг дан. Эзарза вай Деле тоба деш тӀедирзичи ма кӀезиг ду-кх вайна. Дийнахь, буса къинош деш долчу. Оцу къинош дӀа а хьулдайтина, и дерриг а къиной хӀордаш, и чопанаш тӀехула цу бухахь вай тӀулгаш санна къаьсташ доцуш, буха а дахана Ӏаш долчу, вайна эзарза АллахӀе гечдар дехчи а, оцу АллахӀе вай эзарза тоба дичи а, ма дукха дац-кх вайна. И Деле гечдар вай лехчахь, АллахӀ вайна гечдеш хилча, вай тоба дича, АллахӀана хазахеташ хилча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана сахьихь хьадисехь, Риядус-Салихьин чохь деана ма-хиллара хьадисехь, вайн билгал ма дина тоба дар декъехь. АллахӀ Дела хазахеташ самукъа долуш ву, шен лайно тоба дичахь. Шен лайно тоба дичахь. Элчано, Ӏалайхиссалам, ташбихь далийна, тардина хьанах. Цхьа стаг хилчахьа, шен эмкал тӀе баккхалш а хӀоьттина, шен дерриг рицкъа йоккхуш хӀума тӀе а хӀоьттина, гӀамашкахула дӀавоьдуш хилча. Еди цуьнан эмкал, къаьхки цуьнан эмкал, ерриг баккхалш цу тӀехь ю, хьаьдда дӀаяха иза. Хьо виси, хьо гӀамашкахь. Вала орца вац кхайкхича. ТӀевала стаг вац, хи дац хьоьца, юург яц хьоьца, эмкал къаьхкина едда, мичахь ю лар яц цунна. Иштта и стаг висинчу хенахь, цо массо а хӀуманах дог диллинчу хенахь, массо а хӀуманах дӀахаьдда-кх ша аьлла теш Ӏачу хенахь, яйина шен баккхалш хӀоьттина эмкал, хьуна муьтӀахь хилла юханехьа тӀееача и эмкал. Дукха хазахетта хьала а иккхина ахь. Хьан дукха самукъадаьлла оцу эмкална тӀе а кхетта, я АллахӀ, хастам бу-кх хьуна. Хьо сан лай ву, со хьан эла ву аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, лафз даьлла цигахь, галваьлла муха эр дара? Дукха хазахетта, я АллахӀ, со хьан лай ву, хьо сан эла ву олучу меттана, хьо сан лай ву, со хьан эла ву аьлла, оццул галваьлла, хьекъал тӀе ца кхуьуш, я дукха хазахетта. Лайно аьлча муха хир дара? Оцу кепара АллахӀ Далла хазахета-кх шен лайно тоба бичахь. Цхьана хьадисехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь хьадисехь деана ма-хиллара, шу къинош деш дацахьара, цхьа а къа а ца деш шу хилчахьама, АллахӀа шу хьаькхна дӀа а даьхна, кхин къаьмнаш кхуллур ма дара, цара къинош а деш, юха и къинош цара динчул тӀаьхьа АллахӀе боьрзуш, цара гечдар доьхуш, Деле уьш белха а боьлхуш, АллахӀана хазахеташ, тоба деш тӀебоьрзуш берш. Яъни цигахь лууш дерг, вай къинош деш дацахьара, аккхам дика хир дацара, вай уьш дан деза боху маьӀна дац, цигахь лууш дерг Дела вай тоба дича хазахеташ хилар гучудоккхуш ду. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заманахь догӀа ца догӀуш, йокъа ма хӀоьттинера. Йокъа хӀоьттинера, церан хьайбанаш хьагделлера, церан хьайбанаш леш дара, мацалла хьагал, хьалайолуш хӀума яцара, йокъа яра царна. Маситта беттанаш дӀадахара царна. Адамаш даларна чу эгнера, хьагаллин, йокъаллин. Церан къомо, бану Исраилаш дийхира: «Я Муса, ахь ца доьху Деле? Ахь ца доьху АллахӀе вай хӀокху балех хьалхадахар, догӀа ца доьху ахь?» Муса, Ӏалайхиссалам, гулвелира шен къомаца цхьаьна. Цо уьш хьагулбира, бану Исраилаш, оцу гӀамаршкахьа. Цо элира-кх цаьрга: «Вай хӀинца АллахӀе доьхур ду», аьлла, Деле деха хӀоьттира-кх: «Я Рабб, даийтахь тхуна хьайн орца. Даийтахь тхуна, я АллахӀ, догӀанаш. Тхан хьайбанаш леш ду-кх. Тхан доьзалш гӀелбелла-кх. Тхо уггар чаккхенга кхаьчна-кх халонгахь, я АллахӀ. Я АллахӀ, дахкийтахь хьайн догӀанаш. Я Рабб, ахь хьайн къинхетаме неӀарш тхуна дӀачӀагӀахь, мила ву тхох къинхетам бийр верг?» Кхайкхира Муса. АллахӀа вахьйу доссийра цуьнга: «Я Муса! Я Муса! Оцу хьан къоман юкъахь, шу лаьттачарна юкъахь цхьа стаг ву, 40 шарахь шена Ӏеса хилла. Оцу 40 шар чохь цхьа озза а дика хӀума дина а воцуш, шена Ӏеса хилар бен, дийнахь-буьйсанна ша сема йоккху хан чохь шена Ӏеса хилар бен хӀума дина а доцуш, 40 шарахь шена Ӏеса хилла цхьа лай ву шен оцу хьан къоман юккъахь. И араваккха хьайн къоман юкъара. И бахьанехь ша юкъахӀоттийна шуна, и бахьанехь ша догӀанаш совцийна шуна, я Муса. Цу меттехь Муса, дӀакхайкха хьайн къоме аьлча, Мусас элира: «Я Рабб, ша муха кхойкхур ву? Оццул эзарнашка хьагулделла долу шен къам, царна ша хезар вуй?» «Я Муса, хьуна дӀаалар ду, дӀакхачош верг ша вац тхан». И кхайкхира: «ХӀай стаг, аравала шен къоман юккъера. 40 шарахь Далла Ӏеса хилларг аравала боху Дала, хьо бахьанехь юкъахӀоттийна шен къоман тӀехь. Аравала кху къоман юккъара». Аьлча, оцу къоман юккъахь уггар тӀехьа лаьтташ къорачунна хезна хиллера цо бетта мохь, АллахӀ волу дела хозуьйтуш верг. Цу меттехь уьш лаьтташ болуш цхьа а схьа а ца велира цу къоман юккъара, цхьа а меттах а ца хьайра, вовшийн хьаьвсинчохь биснера, мила ву те бохуш. Цхьа мел тийна мархаш яхкийтина Дала тӀе догӀанаш хьалхийра царна. И догӀанаш хьаьлхина нах дӀасауьдуш хазахеташ, цунах самукъадаьлла уьш чу бирзира. Чу бирзинчу хенахь Мусас элира: «Я Рабб, я АллахӀ, цу стаг кхайкхар ша дича, ара ма ца велира и стаг. Цу къоман юкъара цхьахьа а ма ца велира, догӀанаш ма даьхки, хиллачух ма ца кхийтира ша. Я Муса, и стаг бахьанехь догӀанаш дахкийти ша». Хьо кхайкхинчу хенахь 40 шарахь Ӏеса хилларг схьавала къоман юкъара аьлча, и стаг шен обанах хьаьрчина вилла хир хьуна и шега, я Муса. Я АллахӀ, кхин ша Ӏеса хир вацара-кх, ша тоба до-кх, ша хьоьга воьрзу-кх, геч ца до ахь шена. Тахана ша шен къоман юкъара схьавалахь, хӀокху дерриге къоман юкъахь тӀаьхьарчу тӀаьхьенна тӀехтухуш, ша ма чӀогӀа сийсаза хир ву-кх, я АллахӀ. Ма вехьа ша сийсаза, ша хьуна Ӏеса хилларг хьуний шений юкъахь дара-кх, я АллахӀ, геч ца до ахь аьлча, АллахӀ Дала ша цунна гечдира хьуна, я Муса. Ша цунах къинхетам бира хьуна, и бахьанехь ша догӀанаш дахкийтира шуна. АллахӀ Деле кхайкхира Муса: «Я АллахӀ, тӀаккха мила ву и, муха дийцахь шега?» «Я Муса, хьан АллахӀ хьуна мотт бетта аьлла вевза тахана. АллахӀ шега дуьйцуш, шений хьуний юкъахь яра аьлла хилча, шега цо тоба дина хилча, я Муса, ша хьуна и хоуьйтур ма дац, мила ву, хӀунда аьлча и шен лай вара, и шега тевжинера, ша цуьнан сакхташ тахана дуьнен чохь, я кхана къематчу дийнахь гучудохур долуш дац хьуна, я Муса». Оццул хазахета-кх АллахӀ Далла вай тоба дича, вай тӀедирзича. ТӀаккха вайна хӀун ду? Вай тӀе а ца дерза, вай тоба а ца дан. ТӀаккха вайна хӀун ду? ХӀара мархий бутт дӀабаьлча вай оцу АллахӀан Ӏибадат ца дан. И АллахӀ гуш вац ткъа кху мархий баттахь бен, ца го моьтту шуна цунна? И АллахӀ Дела ма ву дийнахь, буса а вай гуш, вайна рицкъ луш, вайна ницкъ луш, вай кху дуьнен чохь дахарш тидам беш. Юха Ӏаьржа еанчу буьйсанна оханан дӀаяханчу зинтиг ларго шена аьлча Дала, оцу зинтиг хьал девза шена цунна рицкъ яздеш ву ша. Оцу кепара тӀекхуьуш верг АллахӀ хилчахь, кху батта чохь бен Ӏибадат ца до ахь, лераме бусулба стаг. ХӀара бутт дӀабаьлча, кхун батта чеккхенгахь, хӀокху батта чохь, лераме бусулба нах, оцу Далла тоба даре тевжа вай, оцу Далла Ӏибадат даре тевжа вай, бутт дӀабаьлча цу тӀехь латта дезаш ду, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дера, АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамал, адамо даим еш йолу Ӏамал ю, кӀезиг елахь. Масала, дийнахь 50-за, я 100-за, я 500, я 1000-за «Ла илаха иллаллахӀ» ала тӀелаьцна ахь. Хьо даим и дӀалелош валахь, АллахӀана хьоьгахь уггар дукха езаш ю кху Ӏамал. Уггар дукха езаш Ӏамал ю кхуза. Ахь цхьа оза: «Ла илаха иллаллахӀ, астагӀфируллахӀ, Аллаху акбар, субханаллахӀ, алхьамдулиллахӀ», я муьлхха «СубханаллахӀи ва бихьамдихӀи». Царах ахь муьлхха аьлча, АллахӀ Дала хьан цӀарах ялсамани чохь дитта ма кхуллу, лераме бусулба стаг. Кху дуьнен чохь хьайца дитта къуьйсучу, хьайгара и дитта со хьадаккха велча, цох летта лийр ма вара хьо дуьненан дитта. Дакъа а ло иза, нӀаьний а летта цунах, стом цкъа латабо цу тӀе, цкъа ца латабо цу тӀе, кхада дезаш дуй. Хьо даим гонах дӀа а ваьлла, охкуш, хи детташ лела веза, хьайца дитта къуьйсучу хьо мегар вацара. Амма эхартахь долу дитта. Даим йолчу меттехь хьуна Дала, ахь кхада дезаш доцуш, ахь лело дезаш доцуш, ахь хи детта дезаш доцуш, хьан маттана аьлча хала а доцуш, ла илаха иллаллахӀ, цунах хуьлуш болу мел хаахьара, ахь цхьаьнгге хьайл дукха и бохуьйтур ма дацара. СубханаллахӀ, الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله. Ма атта ду хьан маттана и ала, АллахӀ Дала. Ахь и даггара ала ма деза. Ала ма деза, и дӀаолуш хилча, АллахӀ Дала хьуна ялсамани чохь дитт кхуллуш хилча, и дитташ вай дитташ таро еш ма дац. Дитт аьлла йолуш йолу цӀе бен яц цуьнан, ялсамани чохь долу дитт вайна хаа ма ца цунна тӀекхиар. Цуьнан герга долуш долу тӀекхиар куц ма далийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ялсамани чохь долу дитташа, цхьана дитта тӀехь болуш болу канна, цхьана баттахь къорзаш къийго, саца а ца соцуш некъ бича санна боккха хир бу-кх цу тӀера канна. Цхьа кан. Цхьа кан бу иза оцу дитта тӀехь. Мел хир ду кеннаш дитта тӀехь? И хӀун дитт ду? Муха дитт ду иза? И дитта тӀехь геннаш муха ду? Маса ду цу тӀехь ган? Я хьайн хӀора неӀар тӀеоьцуш мел доьгӀна, элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина ма-хиллара цунах. Хьо хьайн хӀора хӀусаман неӀар хьо тӀеоьцучу хенахь оцу ялсамани чохь Дала 70 000 дитт дӀадоьгӀна. 70 000 дитт. ХӀора дитта тӀехь 70 000 геннаш долуш, хӀора га тӀехь 70 000 кеннаш долуш, цхьа кан цхьана баттахь къорзаш къийго некъ балла боккха а болуш. ХӀокху дуьненан го баккхал цхьа кан цу тӀехь хилча, 70 000 кан тӀех тарлуш болу геннаш, уьш мел деха геннаш хир бу те? И тайпа долу дитта ма, и тайпа долу дитташ АллахӀ Дала кхуллуш хилча шен ялсаманаш чохь, вай шена муьтӀахь хилчахьана, вайгара хӀума лоьхуш воцуш, вай муьтӀахь хиларх Далла тӀекхеташ хӀун ду, я вай Ӏеса хилча цунна дӀадолуш хӀун ду? АллахӀ делахь вац Ӏесачарна реза. АллахӀ вай вешан догӀмашка хьагойтуш ву-кх вайна. Шен суннат хьагойтуш ву-кх АллахӀ Дела, шен суннат тӀехь чекхдоккхуш, шен къайюмияталла, шен чӀогӀа хилар, шен ницкъ Дала гучубоккхуш бу кху дуьнен чу. Вай хьоле хьаьжжина. АллахӀ Дала хӀара мархи бутт дӀабаьлча вайга Ӏаддита ца аьлла шуна Ӏибадат: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Хьайн АллахӀан Ӏибадат де хьо валлалц. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу даллане ма лейша, боху Дала вай, шаьш бусулбанаш долуш бен. Шаьш бусулба муслиминаш долуш бен ма лейша. Яъни оцу Далла муьтӀахь долуш бен ма ле шу. Лахь дакъазалла ю-кх шуна. Ма боху вайга Дала. Шена муьтӀахь долуш лахь ма йоккха декъалалла ю-кх. Иза мархи бутт боцчу хенахь вала ца тарло хьо. Я валар да ца тарло хьоьга миччу хене. Ахь цхьана баттахь Ӏибадат деш вукху беттанашкахь Ӏаддуьту тӀаккха Дела хьехавар. И кхидолчу беттанашкахь АллахӀ хьайга хьоьжуш воцуш санна. ХӀара мархи бутт чекхбаларца вай дукха дан дезаш дерг хӀун ду? Деле гечдар леха деза вай, астагӀфируллахӀ дукха баха деза вай. ХӀокху чаккхенгахь мухӀле а, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархи бутт чаккхе хӀун ю аьлла? «عتق من النار», жоьжахатех хьалхавалар ду. Яъни, жоьжахати чу воьдуш верг бен цунах хьалхаволуш ма вац, ялсамане воьдург жоьжахатех хьалха а ваьлла воьдуш ма ву цу чу. Жоьжахати оцу некъа тӀехь направление дӀавоьдуш верг ву хьалхавала везаш верг жоьжахатех. «عتق من النار», жоьжахатех хьалхавалар ду баха, яъни вай къинош даккхий долуш, вай Ӏесаллаш дукха елахь, хӀокху чаккхенгахь Дала шен къинхетамца жоьжахате ваха хьо хьакъ хиллехь а, ахь шега гечдар лехьехь, тоба а динехь, хьо тӀе а вирзинехь, «عتق من النار» хили-кх хьуна. Жоьжахатех хьалха а ваьккхина хьан ворта Дала ялсамане яхийти-кх. Цул сийлахь хӀун ду тӀаккха, хьалеме бусалба стаг? Вай дукха баха деза оцу АллахӀана хастам бар. ХӀокху беттан чаккхенгахь «Аллаху акбар» дукха баха деза вай. АллахӀ Дала оцу Бакъарат чохь далийна дера: «ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون». И шайн хан кхочушйойла цара, АллахӀан «Аллаху акбар» дукха бохийла цара хӀокху тӀаьхьенгахь, хӀокху мархи беттан чаккхенгахь, АллахӀ ша шаьш нисдар бахьана долуш, шаьш баркалла олуш берш хир бацара техьа. Яъни, АллахӀан баркалла олуш берш хир бацара техьа уьш аьлла, хӀунда оцу деношкахь вай дукха баха дезаш ду Ӏийд дийнахь, Ӏийд делла хьалхарчу дийнахь, марха даьстичхьана: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд». Дукха баха дезаш ду вай. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма бахара. Вай ледарло ян ца еза оцу хӀумангахь. Оцу АллахӀана я воккхавеш «Аллаху акбар» баха деза вай, Оцу Ӏийд дийнахь тӀаьххьарлера мархана вай, тӀаьххьарлера марха вай даьстинчул тӀаьхьа, и малх дӀа ма буьззина дӀадолийна, Аллаху акбар бохуша, вай Ӏийд дийнахь имам араваллалц бахар суннат ду вайна иза. Цуьнан сифат муха ду, цуьнан куц муха ду, муха ала дезаш ду? И элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо, цуьнан асхьабаш муха баьхна, и алар тӀе муха диллина: Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Юха-юха, юха-юха баха дезаш ду иза. Юха-юха бохур ду иза. Йиш ойбур ю цо, маьждиг чохь хир иза, базарахь хир иза, хӀусамехь хир иза, новкъа воьдуш хир иза. Жимма йиш айбар суннат ду-кх. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. И дукха баха деза. И шортта а ялсаманин бошмаш дӀайохийта еза-кх вайна. Вайна Дала ваӀда деш хилчахь, вайна хӀун ду уьш ца йохийта? Аллахьан хала дац иза. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Аллахь шен омра ду ма боху хӀуманна шена хила лиъчахь, и хӀума хала дац Аллахьан. Оцу хӀумане кун, хила олуш боху Дала, فيكون, хуьлуш ду-кх и хӀума. Аллахь хила лиъча и хӀума, хуьлуш ду-кх и хӀума. Делан омранца санна. Иштта Аллахь Дала вайн шарӀ динчух ду, хӀокху мархий беттан чаккхенгахь, закатул-фитр олу, вай сахьаш алар матте дирзина, вайн сахьаш олу вай цунах, тӀаккха закатул-фитр ду иза, закат ду иза, вай марха дастарх дӀалуш, вайша кхаьбна долуш долу мархашха, цуьнах мода, цуьнах вайгара йиллина ледарлонашха, и марханаш дӀацӀандеш, оцу мархий закат ду иза, и закат дӀадалар тӀехь долуш вайна. Иштта мискачу нахана цуьнах гӀуллакх а хуьлуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фарз дина иза хӀора боьрша стагана а, зудчунна а, хӀора маьрша стагана а, хӀора лайна а, хӀора жимачунна а, воккхачунна а, беранна а. Цу бийнахь и малх дӀабузале дуьнен чу даьллачунна а. Цхьаболчара аьлла Ӏеламчу наха, оцу ненан кийрахь бер далахь, доьзалхо хила везаш валахь кесталгӀа, иза цунах сахь дала мегар ду аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха. Амма дукхахболчара мазхӀаб чохь сацийнарг, иза и малх дӀабузале, тӀаьххьарле мархана малх дӀабузале дуьнен чу ваьллехь дӀалур ду аьлла цунах сахь. И дӀадалар тӀехь ду вайна, иза уггар деза йолу хан Ӏийд дийнахь малх дӀабуьзинчул тӀаьхьа, Ӏийд ламаз даллалц и хан езниг ю, цул хьалхарчу дийнахь, цул ши де хьалха дала мегар ду. Цхьаболчара аьлла, оцу мархий баттахь чохь муьлххачу хенахь мегар ду аьлла, делахь дукхахберш тӀетайнарг, оцу тӀаьххьарлера хьалхарчу дийнахь, хьайн тӀаьххьара марха долчу дийнахь дала мегар ду иза аьлла, еза йолу хан и марха ма-даьстинехь, Ӏуьйранна Ӏийд дале, оцу юккъехь динарг ду. Амма Ӏийд динчул тӀаьхьа далара, Ӏийд дале ахь дӀа ца деллехь, къилахь ду хьуна, къа а де ахь, делахь хьуна тӀехь дисина хьан вортехь хьаьрчина. Ӏийд дӀадаьлча, тӀаккха дӀадала дезаш ду ахь иза. Делахь къадар царна деллехь ахь иза. Иштта хьайн декхар кхочушдар хуьлу хьуна тӀехь, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгалйинарг, 1 сахь ю иза, кӀа хир иза, я хурманаш хир иза, я мукх хир иза, я дуг хир иза, я кӀалд хир иза. Сахь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахь шуьйш, цуьнан заман юьйлина таханлерча хьаьлча Ӏеламчу наха 3 кийла герга. 3 кийла ца кхоччуш, я гарийн цхьаболчара 3 кийла герга аьлла, дузархьама 3 кийла аьлча хӀумма а дац цигахь. Иштта, хьалераме бусулба нах, сахьаш далар а, оцу тӀехь болх бар а, вай хӀара мархий бутт дӀабаьлча Далла Ӏибадат дар а, вайна кхоччуш тӀедиллина ду-кх иза АллахӀ Дала. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Ма декъала хилла-кх боху Дала шен дегӀ цӀандинарг, шен Ӏамалш цӀанйинарг, шен АллахӀана тӀевирзинарг, шен Дала бохург кхочушдан воьлларг. Иштта хӀара бутт чекхбаларца юха а Дала марханаш совцаде аьлла, чекхдаьлла ма дац вай мархаш. ХӀара мархий бутт чекхбаьллачул тӀаьхьа Шаввал олуш бутт тӀе боху вайна, оцу Шаввал бутт чохь ялх марха кхабар. Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллама: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьбнарг. Кхоччуш хьайн мархий бутт кхаьбехь. «من صام رمضان», мархий бутт кхаьбехь. «وأتبعه ستا من شوال», Шаввал беттах ялх марха тӀаьхьа дасий цо. Мархий бутт дӀабели, и чекхбаьлча тӀаьхьа богӀуш шаввал бу, Ӏийд дӀа ма даьллинехь, Ӏийд дӀадаьллачул тӀаьхьа муьлххачу дийнахь оцу шаввал бутт чохь дуьйзина, ялх марханца царна дуьзи цо кхин ялх марха тӀекхабарца, فكأنما صام الدهر, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дерриг шен дахарехь 100 шар чохь марханаш кхаьбначуьнга тера ву иза. Сийдолу Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихьул Муслим чохь далийна ду и хьадис. И хьадис сахьихь ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна тӀедуьллуш, вайга бохуш ду, деза суннат ду иза, фарз марханаш чекхдевллачул тӀаьхьа, фарз бутт чекхбаьлча, цунна тӀаьхьа богӀу шаввал бутт чохь ялх марха кхаьбначунна, дерриге 100 шар чохь, оцу шен дахаран чохь марханаш кхаьбча санна ву иза Далла гергахь. Дала, яъни, мел луш бу цунна оццул. ТӀаккха хӀун хала ду? ТӀаккха мел сутара хила веза бусулба стаг и тайпа хӀума лахарна тӀехь. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ца аьлча ма валара. Оццул хаза вайна билгал ди цо. Оццул хаза вайна хьадийци цо. Мархий бутт кхаьбна, цу тӀехь богӀу шаввал бутт чохь ялх марха кхаба шена луучо мел хир бу шуна аьлча волушехь. Ма-дарра цунах болуш болу мел, Дала цунах лур болуш болу мел вай хьекъал тӀе а ца кхуьуш буй хьан хоуьйтуш ма боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мархий бутт кхайбехь, тӀехь богӀу шаввал чохь ялх марха а кхайбехь. И муха ву? فكأنما صام الدهر. 100 шарахь марха кхаьбча санна дӀанисвелла. Муха 100 шар чохь? 100 шар чохь марха кхабар а, мархий бутт а, ялх дийнахь марха кхабар а, и ши цхьаьна хӀунда нисдо те? Аьлла ойла йира цхьаволчо. 100 шарахь кхаьбча муххале деза хир дацара. Оцу 100 шарахь кхаьбча санна мел бала йиш йолуш ву-кх и АллахӀ. ХӀунда аьлча Элчано хьуна и билгал дини, Элчано билгал динарг гӀоле доккху хьуна, хьуна хьайна моьттучул а. Делахь хӀара Ӏибадат дича деза хир дац. Со Делан цӀе йохуш, хӀокху тӀера хьала а ваьллаш, цхьа 10 метр лакхара чу лелаш, аса сайн ког кагбича, Делан некъехь хир ма ду суна, мел хир бу баьхча, мел хир бу хьуна. Я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал дина, ахь алахь: «Ла илахӀа иллаллахӀ». Я Ӏуьйра ламазан хьалхара долу суннат, я делкъа ламазан хьалхара тӀаьхьара долу суннат, я малхбузчун хьалхара, я маьркӀажа тӀаьхьара, пхьуьйра тӀаьхьара, я мархий баттахь таравихь, я мархий бутт дӀабаьлча шаввал баттахь, я ялх дийнахь марха кхабар, я цуьнан царах муьлхха а Ӏибадат билгал дина ду, цуьнан мел, ял, цу шиннах гӀоле муьлхха хир ду. Хьуна хьайна гӀоле хеташ дерг ду, я Элчанна хьагуш дерг ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Элча ма ву иза. لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Шегара эрна дерг цкъа а дуьйцуш вац и цхьа а хӀума, цхьа а хӀума эрна дерг цуьнан багара долуш дан а дац. Шегара хӀума а дуьйцуш вац иза. إن هو إلا وحي يوحى. АллахӀ Дала шега доссийна долу вахью бай дац цо дӀаолуш дерг. Дала шена хьан хаийтинарг бай дац цо дӀаолуш дерг. И ду вайна хьан кхочуш дерг. Элчано бахий иза 100 шарахь марханаш кхаьбначуьнга тера ву, оцу 100 шарахь кхаьбча санна. Цхьа а шеко йоцуша мел бу-кх оцу стагана. ХӀунда Элчано и боху де. Элчано харц дерг дуьйцуш доцу де. Элча садикъул амин волу де. Бакълуьйш тешаме верг и волу де. Иштта ялх марха кхабар суннат ду вайн. Я беттан юьххьехь хир иза, я юккъахь хир иза, я чаккхенгахь хир иза, оцу шаввал баттахь. Делахь, оцу хӀуманга Ӏийд дӀа ма даьллинехь сихо яр дезий ду-кх, хӀунда кханенаш вайн ца хуу дела. Кханех ламе, улле бохуш вай дӀатоьттуш долу денош, бӀаьрга негӀар тоьхна валале, селхана томар олий хила ца дено. Кханенах селхана бохуш дерг тӀедогӀу вайн. Хьажахь, кхана бохуш, вай цхьа даккхий инзаре, ваьш кара цхьа лач туьйхьа вахьа а дохкуш, кханенаш йохку вай, масане кханенга ца довла вай. Оцу кханенах ламе а хуьлий, ахь мел кечдинарг латта чу буха доьду вай. Ахь мел йина йолу ойланаш, хьан кханенаш, хьан ламенаш, ахь вовшах мел етташ йолу хӀуманаш, хӀумма йоцу хуьлий, чан хуьлий дӀадовла. Цхьана дийцарехь, цхьана асарехь ма-хиллара. Маликул-мавте хаьттинера, мулкул-мавт са оьцучу малике: «Цкъа дела деллий хьо, цкъа делха доьлхий хьо?» аьлла. Дера, цкъа дела делла ша, цкъа делха дилхира ша. Ша деладелла меттиг цхьана стеган са эца деанера ша базарахь, мачаш оьцуш вара и стаг. И мачаш хьа а эцна, цу мачашка хьажа а хьаьжна, кхаа-деа шарахь лело а тоьар ю суна-м хӀара мачаш аьлла, ахча дӀаделира цо, оцу меттехь валар а доьссинера, цуьнан и са хьаоьцучу хенахь деладелира ша, хьажа ма гена ваха гӀерташ хилла-кх хӀара. Шен дагахь 4 шарахь кхин ваха воллуш ву-кх, шен къайле хууш вац иза. Дикка шен хьажа а хьаьжна, мача 4 шарахь тоьар ю-кх шена аьлла, мача буйна йоьхкира цо, цунах деладелира ша, хьажахь, кхин 4 шаранна шен планаш хилла-кх оцу стеган. Оццул 4 шаран шен дӀатоьхна долуш долу цо шен дазо, ас цӀийнахь валар тӀекхаьчнера цунна, цо и мачаш марахь йолуш ша са ийцира цунна. Цхьа а шо дац, цхьа а минот дац. Хьал даьхьна са охьадохьуьйтуш дац, цу меттахь деладелира ша аьлла, цхьана дийцарехь ма-хиллара. Делха а дилхира ша цхьана дийнахь. Цхьа зуда яра, хӀусамда а велла, доьзал а бу, шиъ кӀант вара цу зудчун. И ши доьзалхо а бен воцуш хӀокху дуьнен чохь ша йисинера и зуда. Цхьана хих дехьа йолуш яра иза, шиъ а дехьа ваккхалур вац шега аьлла, цхьа доьзалхо хих дехьа а ваьккхина, охьа а виллина, важа доьзалхо хьаэца хих некадеш сехьа йолуш йолуш, оцу хин юккъе кхаьччу хенахь валар деара цу зудчуьнга. Ӏажал тӀекхечира цунна, цо хьал даьхьна са охьадаӀийта йиш ма яций. Цхьана берда тӀехь сехьа цхьа бер долуш, дехьа берда тӀехь важа бер долуш, цу бераш тӀекхочехь саг воцуш, хи юккъе кхаьчча церан нана а йолуш, цу ненан са эца дийзира шен. Ша сихонца цуьнан са хьаэцна оцу хи бухе хин Ӏовжа дӀаяьхьира и зуда. Оцу меттахь делха а дилхира ша. Оцу бердан дехьа а, сехьа а долчу берех къа а хетта дилхира ша. Амма Дала шена хаийтира, оцу бердал сехьа веллачу, оцу бердал дехьа волчуьнга хьожуш ша ву хьуна, я Ӏазраил. Цу бердал дехьа верг, сехьа верг шен карахь ву хьуна. Цу сехьа волчух бердаш сехьа агӀо паччахьалла лур ду хьуна ша, дехьа волчух дехьа агӀо паччахьалла лур ду хьуна ша. Делан кхел ю иза. Делан лаам бу цигахь хьагуш. Оцу дийцарх вай хьабаьккхича пайда вайна хӀун го? Кханенаш ахь мел йитча, вай кханен вай ю яц ца хаьа. Вайх хьуламе къайлаха хӀума ду иза. Цундела, лераме бусулба нах, вай кийча хила деза, хӀара мархи бутт дӀабаьлча, оцу шаввал баттахь чохь ялх марха кхаьбча, 100 шарахь кхаьбча санна вайна мел хилча, вайна хӀун ду ца кхаба. Цул тӀаьхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а билгал дина, хӀара мархи бутт дӀабаларх кӀирнах ши марха кхаба. Оршот дийнахь а, еара дийнахь а. Оьрсийн маттахь вай кхеташ аьлча, понедельник, четверг. Ши марха кхабар суннат ду вайн. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даим лелош хилла суннат ду. Бутт чохь кхо марха кхабар бутт цӀинлучу деношкахь. 15-гӀа, 16-гӀа, 17 деношкахь. Бутт цӀинлуш долчу кхаа дийнахь марханаш кхабар. АллахӀ Дала вайна мел луш. «Суму тасиххьу». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боху: «Суму тасиххьу». Марханаш кхаба, могуш хир ду шу. Могушаллин ниӀмате кхочуш хӀума дац хӀокху дуьнен чу цхьа а. Уггар Дала хьуна дуьнен чу луш долу ниӀматаш, доккха ниӀмат хьан дегӀан могушалла ю хьуна. Могушалла а цхьана Элчано, Ӏалайхиссалам, ларъеш ю-кх вай. ХӀун боху? «Суму тасиххьу». Марханаш кхаба, могуш хир ду шу. Дала вайна хӀокху кийрахь йолу хьер, желудок, иза Дала кхоьллина ю ма аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа дакъа юучун, цхьа дакъа хи маларна, цхьа дакъа хӀаваан. Амма яхьа-яхьа, ахь ерриге юучун хьалаветтачу, чу хи а ца дахийчу, чу хӀава а ца дахийчу, оцо хьеро талхадо дегӀ. Цамгарш тӀеоьхьу вайн. Уггар дукха дегӀан цамгарш еш ерг, я ам дукха, я Ӏар рицкъа ма ду вайн. Амма Элчано вай хӀун кхаам баккха? Вай хӀун, мича хӀуманца лардо? «Суму тасиххьу». Марханаш кхаба, могуш хир ду шу. «Суму тасиххьу», марханаш кхаба, могуш хир ду шу. Кегий нах Элчано къаьсттина лар ма бина. «Айюхаш-шабаб», хӀай кегий нах, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Айюхаш-шабаб», хӀай кегий нах. «Ман истатаӀа минкумул баата фалятазавваж». Шайх зуда яло аьтто болуш, таро йолуш волчо хӀусамнана ялайойла аша. «Фаман лам ястатиӀ фа Ӏалайхи биссавм». Ницкъ ца кхочуш волчун марха кхабар тӀехь ду шу. Марха кхобийла шен хӀусамнана яло ницкъ ца кхочуш. «Фа иннаху лаху вижаъ». Иза цунна дуьхьало ю-кх. Массо а вочу хӀуманах, зинах ларлур ву, кхидолчух шахӀват охьатаӀор ду цо, шен иракарахӀуьттуш болу ницкъ, иза сацо охьатаӀо хьашбалийта, Далла хьаста а вала, шен ницкъ ца кхоччуш, фа Ӏалайхи биссавм, цунна марха кхабар тӀехь ду. Лераме бусулба нах, оцу марханашкахьа дуккха а пайданаш бу вайн. Оцу марханашна вай диц ца далуьйту Делан ниӀматаш. Оцу марханаш вай даг чуьра юкъара ца доккху и Делан ниӀматаш. Юсуф, Ӏалайхиссалам, иза муха хилла марханаш кхабарехь? Даим дукха хенашкахь марханаш кхобуш хилла цо, оцу Юсуфа. Ша вазир волчу хенахь, ша Мисрехь вазир волчу хенахь, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, марханаш кхобуш, дукха марханаш кхобуш хилла цо. Цуьнан гонда болчара хаттар: «Я Юсуф, хьо даим меца ма Ӏа. Ахь марханаш ма дукха кхо. وأنت على خزائن الأرض, хӀокху лаьтта хазнаш, даьхнаш, таронаш дешеш, дерриг карахь долуш хьолада ма вара хьо. Ахь ма чӀогӀа меца дукха лела хьо, марханаш дукха кхобахь», аьлча: «أخشى أن أشبع فأنسى الجائع». Со кхоьру-кх со вузарна, вуьзча со миска нах бицбала. فأنسى الجائع, мецниг вицваларна кхоьру ша, ша вуьзча. Вай дан ма ду. Вай тӀабиӀатах, вай адам, вай хӀоранний амалх ма ду, адам амал ма ю, ша вуьзча, гондахь мел верг ша санна вуьзна хьераваьлла моьттуш. Ша вуьзча, мел верг вуьзна ву моьттуш. Ша мацвелча, гӀийла мел гинарг ша санна меца лела моьттуш. Адаман амалх ма ду иза. Вайна юха а хӀокху ислам дино тарбия, хаза хир долу гӀиллакх хьан ма гойту вайна, и марханаш кхабар ву баттахь, хӀора батта чохь кӀирнах шозза. КӀиран юьххьехь, кӀиран чаккхенгахь ши марха ахь кхаьбча, баттахь кхо марха ахь кхаьбча, суннатана хьо тӀаьхьаваьжча, валлахӀи, валлахӀи, сумма валлахӀи, хьуна меца стаг вицлур ма вац. Хьуна дагавогӀур ма ву иза. ХӀунда аьлча хӀора кӀирнах хьо ма ву хьо шозза АллахӀан дуьхьа меца Ӏаш, меца берш хьайна дага а бахка. Лераме бусулба нах, хӀокху бетта вай Ӏодика еш ю. ХӀара бутт вайга веанера шуна веза хьаша хилла, кху хьеша лерам бинарг декъала хилла шуна, кху хьеша лерам ца бинарг дакъазваьлла шуна. ХӀара мархи бутт шен баккхалш тӀе а хӀоьттина, вай йина йолу Ӏамалш ги а тоьхна, кхин цкъа а юха богӀур боцуш новкъа баьлла шуна. ХӀара къепила новкъа яьлла шуна. ХӀара къепила дӀайоьдуш ю шуна. ХӀара мархи бутт чекхбевлла шуна, дӀабоьдуш бу шуна. Вай тӀаьххьарлера Ӏамалш шен букъ тӀе а хӀоьттина, гур ду вай къематчу дийнахь вай куьг тесна дӀавоьдуш санна. ХӀара мархи бутт дӀабоьдуш бу шуна вай куьг туьйсуш. Гур ду-кх вай къематчу дийнахь. Хуур ду-кх вайна цу дийнахь. Цу дийнахь вай тептарш хьадоьллур ду-кх. ХӀора стагана гур ду-кх ша диннарг цу тӀехь. АллахӀ Дала къематчу дийнахь хӀоранга, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихул Бухари чохь ма-даллара, хӀора стаг, элчано, шух цхьа а юкъара вер вац, массо а да вахьа а хаош Дала, юкъахь гочдеш стаг воцуш, къамел дийр ду шуьга. Аша динарг. Аьтту агӀор хьожур ву и стаг, ша динарг бен карор дац. Аьрру агӀор хьожур ву иза, ша динарг бен карор дац. Хьалха хьожур ву иза, жоьжахати бен хӀума гур яц. Ахь диннарг карор ду. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Цхьанне дегӀан дац ша диннарг бен. وأن سعيه فسوف يرى. Цо хӀора динарг тӀаьхьа гуча а доккхур ду шуна. Къематчу дийнахь цхьаверг вогӀур ма ву. Хилла велира-кх ша, я АллахӀ. ХӀара шен тептар шега хьакховдоза хилла велира-кх ша. Ша винчу нанас вина а ма хилла велира-кх ша. ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Хьенех-минех доттагӀа хилаза велира ша. Уьш бахьанехь дакъаза велира ша. Цаьрца кафеш чу вахьа а хуьйшуш, чай муьйлуш, мархий баттахь, марха а ца кхелира ша. Оцу шен доттагӀашка къонах вац хьо бохуш, кад хьалха боьдуш, оцу мархий баттахь кад мийлира ша. Синода вогӀий хьо аьлча, вуха ца кхеташ, цаьрца царна дӀа а водара ша, оцу накъосташка тилийра ша. يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Хьенех динарг, минех динарг доттагӀий хилаза велира со бохуш, эш дохуш. Хила велира ша, элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нийса хир болчу новкъа тӀе ваьлла. Цуьнан суннат лардинчарах хила велира ша, я АллахӀ. Аса дийнахь пайда бийр буй те цуьнан велхаро? Цу дийнахь пайде дац цуьнан велхар, цуьнан дохко вийлар. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Цу дийнахь ша санна Ӏазап луш цхьа а хир вац-кх боху Дала. Цу дийнахь ша санна Ӏазап луш цхьа а хир вац-кх боху Дала. Ас лелча, хӀара мархий бутт дӀабоьдуш бу шуна, хӀара мархий бутт чекхболуш бу шуна, вайга Ӏодика еш. Ӏодика еш дӀавоьдуш ву-кх хӀара хьаша, хета локкхо куьг лестош санна гур ду вай къематчу дийнахь. Цу дийнахь, цу дийнахь хьан гучубер бу-кх хӀара мархий бутт юха а, я АллахӀ, кӀант минех сан лерам бира хьуна. Цунна бинчу лераман дуьхьал бекхам бехьа бохуш. Ахь дика динехь дика карор ду хьуна, ахь вон динехь вон карор ду хьуна. Наха динарг хьох хьакхалур дац хьуна. Хьуна ницкъ кхоччур сов хӀумма а ца деллера хьуна, хьуна тӀедиллина Дала. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Цхьанне дегӀан ша тӀе ца диллина, цуьнан ницкъ кхоччур совнах АллахӀа, аьллера хьуна. Лераме бусулба стаг, чекхбелера мархи бутт. Денош дагардали кхуьнан. ТӀаьххьара Ӏодика йи-кх, дӀавоьдуш ву хӀара хьаша, къемат де даллалц кхин юха вогӀур вац хӀара хьаша, хӀара бутт кхин юха богӀур берш бац. Хьан заман чохь. ХӀокху бутт чохь ахь ледарло йинехь, ма йоккха ю хьуна дакъаза. ТӀаккха АллахӀ хьуна тоба деш тӀевоьрзуш ву хьуна. Хьо юха бутте кхочу ца кхочу ца хаьа хьуна. Тоба де, тоба де. ТӀеверза, самавала. Чеккхе ю хьуна. Чеккхе ю хьуна. ХӀора дийнахь вай пенах дӀатоьхна календарь тӀера, хӀора дийнахь де довзийта вай хьадоккхуш долу кехат санна, хьан дахарх цхьацца де, цхьацца кехат дӀадоккхуш ду хьуна. ТӀаьххьарлерчу кехат тӀе кхоччуш валла хьуна хьо. Гена яц хьуна и Ӏуьйре. ТӀекхочур ю хьуна, хьуна и де. Цу дийнахь ахь дика деш хьо дуьнен чу леллехь, цу дийнахь дика хир ю хьуна хьан тӀаьхье. Амма вон деш хьо цу леллехь, вон хила герга ду хьуна. Оцу лекха хир волчу Дала со а, шу а лазаме хир долу шен Ӏазапах лардойла. Оцу лекха хир волчу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла. Оцу лекха хир волчу Дала хӀокху Рамадан бутт чохь вайга йина йолуш йолу кӀеззиг йолу Ӏамалш яккхий йина вайх къинхетам бойла. ХӀокху Рамазан бутт чохь вайгара евлла йолу ледарлонаш Дала вай гечдойла, вай тоба дарца, вай тӀедерзарца Дала вайх къинхетам бойла. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала къематчу дийнахь хӀара Рамадан мархи бутт кхаьбначарна хьайоьллур йолуш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа неӀ ю боху, ялсамани бархӀ неӀ ю, царах цхьа неӀ Райян ю, и Райян неӀ хьайиллина. أين الصائمون؟ Стенгахь бу марханаш кхаьбнарш? سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Салам-маршалла ду-кх шуьга. Салам-маршалла ду-кх шуьга, ма хаза тӀаьхье ю шу, ма хаза ялсамани ю шу. Цу чохь хьоьжуш хьурул-Ӏийнаш, цу чохь татолаш, шурий мозах тера татолаш, дитташ, гӀаланаш, шахьарш, хьан чу дуьйла, собаре хилар бахьана долуш. Дала шуна делла неӀмат ду шуна. Чу дуьйла бохуш, и Райян неӀарехула чу гӀур бу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхаьбнарш, цул тӀаьхьа тӀе а чӀагӀна догӀа дӀатухур ду цунна, марха кхаьбнарш бай цу неӀарехула чу гӀур бац шуна. Оцу лекха хир волчу Дала и Райян неӀарш хьа а йиллина, цу ялсамани чу догӀуьйтуш, хьалха чу доьлхуш оланах дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала гечдойла вайна, къинхетам бойла вайх а, вайл хьалха вай дӀабахана волчу бусулбачу вай дайшна, наношна, йижарий, вежаршха. Оцу лекха хир волчу Дала шен къинхетам бойла вай, шен жоьжахатех хьалха дитийла вай хӀокху мархий беттан чаккхенца, шен къинхетамца, вай тоба дина тӀедерзарца. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.